Hallelujah. Hallelujah. Letua. Praise the Lord. Ya vi ele tu ni mai ngol kafi ato por kalame fo lene yo mana ma bena fo yo na mo tato pero inga mal dunga fo yo pia ngalu ya la ite o nanga fo yo le local kingdom TV channel ni fo tu na fef o ya tu le nganga pa ata no fai suga pa fa inga po atu tua ya le ia fo yo le au pengal venga tok le tua so se fa petulanga ata fatu ya to malo fai so student fai ba pe na ai e fa talo fa ia le tato pa mini le pa ia fo yo au pengal venga awai pe na tu ia to sa ya ngai fo mangal pe le ne ya so ia mana tu ia na ua nisi fo i o manava ngā ruenga, nisi fo i o nafa to a ngani atu, whai ngā ruenga, kai mi whainga kāri, o le temi ki to skill nei na whai kāo le tau, anga i atu le amatanga ngātu, e pawale nganga i atu, tua e watu e malosi, e meswila kuinga i atu tau, e au whengai e fo i ngā ruenga o le niasu, e whatal tatu lami i nei, tua matua e o lo fa pe ona tolia foi to lawa ya ona o tino matua fatal ya to ia le li lo to so pa o lo tulu e aso male aso le tua o lo mo pe o to mo ia na tua matua o si to ia fatal fatu ya to na role on sai tinga ai o to pa felo ia tfo i tatu rame ia ina o nang no ia ona mai fo le latu lang ni ia wala fo i le ati ina o le ni pitu le pena te so pa fitai le to wa ele na ia nanga sira fo le money transfer le va ai ele o madino le na isi ele o panga pa wala nganga o le tua pa manuia le tu pe do wai ia tu sa foi ma le lang sua ia la foi le tinaina o le ia la leo po le ala ata ia o mo le tu pe do po le tua ile aso ata fatu ia te tu tai le tu nga nei ia fatalo fatu po i so ona sunga ia le sunga ile fa menga da Mike Preta foi ina le tato amele ne fiaf pokala mele ne yul mana vo ngarvenga ye fatal fatu tatu pokala me ya to malo lava le soifo maua malo langi mama na ifana fo le na o tu o mai la to onga ya fa felo ya tu to le nei tu la fiafi ya vi ia le yo na lo mo pe to le langi batafi ya me se fo yo le soifo la le ya wala fo le fenga fo i tute ma faiva o fenga mai tato ya ai ole nei fiafi ya la festa tu talo ya ona tatu o to ilea isina upu fa malosi fo imele fio ma pa ia le tua mo tato ya la tatu wi fo talo lo ma to mai le langi le to tama le alo ma le nganga pa ia ma to te vi ia le sua fo pa ia o la o fio le ne fo tu la le aso ya o lo manuia lo le ma to le ali ia fo fa ia la fa na so se meo tape ai yo le vi inga ma fa manu e fa fo ila vai la o fio e fa la tai lo fa malo longa yo matutino ni yaso fe ngai fo i mato na wenga fe au matute me se fo i malo longa tono fale ya sanga vi ia lava la o fio lo mato tua ile o motu si lava le maftanga va la lata malo nganga pa ia yo lo fa peona e na lue mai pea le tua e te whamanatu ia te matou mea le ia wala fo i le atina ina o na i o matou ainga. Ia o toi taliu fo i nei whanau i o latou whale le iei. Ngai fo i maonga nei aso. Ia lava la o fio lo matou tua.
ia nei taimi ia tamae tu inatu ia o ele matuni o nanga mani prokalami manai o le manava o ngā luenga e whasoa fo i la upu ia wala fo i le tua ia se upu wha malosi o mātou titali tonu ia e le o ia i lava i mātou uma i taimi uma o lo mātou ola ia mātou te mana o mia lava le tua le upu wha malosi mai ia te oe mātou te tālo ai le nganga ma le wha mola whapa ia mai le ni prokalami whapa ia le nei au nanga le ili nei fiafi ia lo ala va ina lo fina ngalo e misela upu for tu maua ia te oe le vi inga nei masa uma e o le whavau no Yesu Kiriso lo mātou whaolo amene ia le li ia le tono nawa e sila ne fo i lunga o tatou screen ia nawa ia se ulutala fo i whatau ia le tatou savali le nei fiafi whatau ina le tatou mta upu e tatala noa i fo le nei fiafi o le tofa fetalai maluai o le tofa fetalai ia e maluai tatou atu le tatou tusi faitau ia ona fai le onisi tatou tala e whalau tele fo i savali pe nei le nei fiafi tatou tusi faitau le Yosua e lua ia lona fai upu sfuma le lua fai upu suma tolu ia toi mal fai upu sfuma le valu o le tulanga foi o le tatou savali ia e tele lava nei vaenga ese o le ao mai ele le tatou savali le nei fiafi ia o nei vaenga lava foi e whalau tele ai le savali ma le au nanga foi o le tatou momoli na foi o le savali le nei fiafi ia ai tatou amata mai le tatou tusi le Yosua e lua fai upu suma lua ia masuma tolu ia whape masuma le valu le la foi tawina le tatou tusi faitau o le nei se o lua tau mai ia te au ia Iova au ua o anga le yatu ia te ulua ia o lua anga le mai fo i le ainga o lo tama ma ia o lua tu mai ia te au se whai longa wha maoni suma tolu ma ia o tau wha o laina lo tama ma lo tina ma o utuangani ma o uso ma i lato uma ua ia te i lato ma ia lave ina i matou ia leoti ia matfai upa sifuru ma le valu whauta mai a matou o mai i le nuu ia e no noa le nei mai a fua mumu i le whaamalama na e tu i fwai i maua e te wha poto mai ia te oe i laufale o louta ma loutina ma uso a toa ma le ainga uma o louta ma ia le ri ia e le o toe tau wha matalaina le natala o le tala i le tamaita i o raava ia o le fo i na lo iai fo ilo na ngafa i tutonu o le whanau mai o le tatou li whaolo Yesu Kiriso le ngafa o Yesu ia lo iai fo i tutonu raava ia o e le matango fie lo na whalupe fo i pe o na iai tūlanga fo i lo na soifuanga le tino raava o se o i o se tina talitane ia ai ua whaonga ina i le atua ia le nei tina o na oana ngā luenga le lei sa ia lawe ina i fo i la tau fo i sao atu e ai le ai masiaki tono nuu tūlanga o me whapena ia ai anga le lei iai le nei tina raava whatino lana ngā luenga le lei a tatou bata matala i le tatou au tu e peona i le nei fiafi o le tō whawhetala e malu ai tala noa le tō whawhetala i e sele whamoe i o se no upo o se ala i tū malo i kalesia i se o lo iai se tō whamau ma se tō whapoto ma se tō wha e malu ai le lalfanga ma le fioanga e whapea fo i tonu ainga e whamoe a le ainga whamoe o aile toi ina o le ainga ia po se tamama tua ia po se tinafo pe a whai o le isi tama whamoe i lana tō whawhetala o le tō whale nā e malu ai to tonu o rona ainga o lana saunoanga po sana whetalainga sana malelenga i tonu o rona au ainga o ina e mua i aile file mu ma le saunga le mu o siona ainga o ani pe au langa vale o ani me tutupu i le savalinga i tonu ainga whamoe o le ase tō whao le apa mai le to ina
O le ase to fa o le apa u mai ile o fa matua ia ile ai. A tupu fo i vesinga matulanga o fa fitauli tonu le kalesia. E ia fo i se fato ina po ai se sio le au matutua o lo o ia ile to fa potole. O le to fa na te fa to ina tulanga o taimi e lutia hai ia le kalesia i fa fitau. Ala fo i su le sunga le fa fenga o lo o ia te ia fo i le to fa mau mai le tua. O lana to fa le ia le kalesia. O lana to fa fo. E fa le tonu o fo i le ngalwenga le tua. Tato mata la i le tulanga ora ava malona tula i mai fo i le tato por kalame le nei afia. Ia ora amba o se tinai pe fa le mana ia lona fa lupe. Ia ua fa ngaina i le tua le nei tina. Sur fa iei nisi fo yo i la tau na watu siaki tutonu o le ayo Yeriko. Le ua fa ngaina i le tua. Ina ia awala mai iei le saonga le mu. Ele ngata e saonga le mu ai i la ua nei. Na awi natu. Ai wa aila o le tofa fetana i rawa. Ina ua mai ale ngā luenga sa fatino rawa. Sa le ingata ina ia le tulanga fo yo. O le mafo fawara ava. Tala noa ra ava i se awala e file mu ai masaonga le mu ai si ona ai. Le tofa fatina e le moe noa. O loo ia te ia le tofa mau ma le tofa le lotu. Ina ia manuia o ia, le ngata ia te ia. Ia manuia foilo na aina. I ia lele. Mana ia ia lana whātau sanga e pia na whātau sanga. La tau mana sa whātau sanga ia ra ava ile awali ina wantu e asia le no. Ile ngata ia te ia. Mai, poto mai ia te oilo fale, o louta ma loutina, mauso, a toa male ainga uma o louta ma. Vai oi. O le tatou au tū le nea fiaf. O le tō whawhetala. E malu ai. Fesirigi ai fo i leo le tō wha o lo tatou tausi ai o tatou ainga. Whape i mai le tō wha o lo whapea o na tausi ai le tatou wano whai tono na o tatou ainga. Le vāo mātua ma tatou whanau. Le vāo le whawhengainga ma le kālesia. Tono fai nganu. Tono fo yo si tatu o tunu o Samoa. Ya le fo feeling ia le tofa. Fetala i tono si tatu o tunu. Ya na Paula vale tatu tali o le talo le. So ne atu. Ina ya o mai le tofa lo loto ma le fa tu tanga mama. Ya wa se file mu o si tatu o tunu o Samoa. Ia le e uia inei tulanga o lo tupu ile i tono si tato tunu ya ele fa pe o vis la vai to ali tai ona cha e le mana leo e lo fa talo o tato o lo fa talo da to fo o lo fa talo ya le mana leo le talo le to fa fetalai e maluai ainga talo sanga ra ava o le talo sanga se mea e saunga le mu waisio na inga. Talo sanga ina ia saunga le mu e le ngata ina ia wha saunga le mu ina. A ia maua le ola. Ia wha ola ina lona inga. A le sa tali a le tua. Tato male malama. Wha sau ina ra ava malona inga. A inga o lona tama. O ilato uba o esna ye. Maina wha sau ina ona o le talo sanga ra. Ia leli. Praise the Lord.
O le tō whawhetala i e malu ai. A tātou mata fo i le. Au na lea le tua e tamo Yosua po. Ia fo i le nei au ina i anga kama i le ngau o i ara apa. Taimi wa tangata matua Yosua. Pa mai wa ia toi whapoto lo na nu. Tō i ina o vai pule o e matutua o tangata uma. Nalo ina i le Yosua e lua suma le whawha e pasuma lima. Hallelujah. Yosua e lua suma le whawha lo le whai pasuma lima. Oro yese vaenga nai au mai e foi se isi foi o vaenga e lo ai le to fa lo loto foi. O lo i le na taita ia le nu o le atua. Tasi ale mea sa mauelo na tau. Ia mauaa ia mausali le fatu atua o Israel i le atua. Yosua suma lima. Hallelujah. Ya si fasi foi upule nai lalo foi mai le tala Yosua. Manatu o tau i mele le uma na faya ile atua ya te uto. Sa leo ya te tatu i so se bea sa o tatu ya. Sa o tau sa au mai o tau mai le lai tu o le vai. Au mai o tau mai ai kupito i le mea safa. No fo polonga ai tatu. Hallelujah. Pa mai wai au mai ai tatu. Yosua lua suma le wha, fai upo sifurma lima. Nau ta inga o Yosua ina ia mausalima mawaa le whatuatua o Israelu i le atua. Awana i tau le taimi o lo mafutai ma le taita i e loa ai lo lato whatuatua. Whapena le to whawhetala i ale taita i e mausalilo na whatuatua i le atua. Hallelujah. Eu pesuma le fitu. A wao Yehova lo tatou atua. O ia lava na ave na e tatou. Ma o tatou tama ai le nuko ai kupitu. O le mea sa nofo polongai. O ia na whaia. Yo tatou luma o ia whailonga titele. Mana leo mai ya te tatou le ala. Uma na tatou o mai ai. Manu uma na tatou ui mai ai. Praise the Lord. Ona whaiatu lea o Yosua i le nuu. Tau te le mawhaia ona auna ia Yehova. A wā o le atua pa ia o ia, o le atua fua o ia, na te le wha mangalo ina o tau sori tula fono, ma o tau msala. Hallelujah. Praise the Lord. Na ia alfa tai moanga o le tala Yosua wha mai a o malo aina. Ule o tau. A o malo aina. Ma tau te au auna i le atua. Hallelujah. Na ia o se to wha whetalai. O se to wha se taitai o se ainga. Ai tawa nau wala na taitainga ina ia Sava Valley pela na whanau i le atua. Sava Valley lo na ainga i tu maulo la tu whatua tua i le atua. Hallelujah. Ma tau te au auna lava ia Yehova. Ma na ia la wai ma na ia o le tawa nau i Yosua. Le tō whawhetala i lea Yosua. Lena ia nau atua i lona nu. Na whema ua tali malinu. E le ai mātou te au auna lamba i a Yehova. Mausali o le tō wha Yosua, o le tō whalo loto lea sa i a Yosua. Lena ia tufatu, wha soa atu i lona nu, wha manatu. O le sile mea mana ia ana ia. Wha manatu i Yosua i lona nu. Mea le lei sa whaia i le atua. I te tonu lo lato vanu no fai ma lo lato. Le taita inga le na Yosua le to whalo loto ma lana whaututanga. E ana ia whina wina hai, awana i ngalo ia te utoyo. O lena au mai au tau mai le nua i kupito. Lena foa i mai ia te utou le lai tu o le vai. Pule utou pe tau tutoyo e au auna i atua na au auna i eita maole. O Israelu i lai tu o le vai. Awa u malo wainga. Ma tau te au auna lava i le atua. O le tō whawhetalai. O le tō whae maluai le ainga.
maluai le nu, maluai le tumalo, maluai le kalesia. Hallelujah. Aisha le anga le to five fe tu nai. Pe fe tu nai ya muni ao e pe upo le tu. Fe silia ia o le upo le tu mo au. Ya misi fo ile au fa fonga le upo le mana yo le mana vo nga venga nefia. Ya fa fe mai le to fa o lo fa pe ona tausia i o ta ai ngai. Nei fo vai tau o soifo. Hallelujah. Toi manatu fo ta mo ta vita. To fa mangalo. Tangata e fifuli ya ilona mafofau ma ele bavesa na faiunga. Taimi fo ina fetuli nga ya saulo ska mo kavika. Fetuli na i. Ele ya se me oku. Ai asa ko fa mandino ma ya ilalo e tavita ele se me fa le tonu wa tawa. Hai sala va wa so ngkulia kaika. Hallelujah. Praise the Lord. Ingal sabuelo do sufa pesfu tala na ya tavita. Le tofa mangalo. Wa fai kulinga so lo fi wa so etavita. Ya lo kulole a fe du mon muto le ngalo ya so lo lai kwa le spito le ngala ya ka vika na auta. Ole ale mena tu. Ya nahle na maua mai lava e sauta vita. Ya tu ya. Hallelujah. Ya tu tala ta vita ilona nono soata wea ole altana. La fa umalola ukamale ale kaswewe. Le tangata o lo ia le tofa le atua. Le tofa fetala le vave sana faiunga te lo o le mele nai lo ai le tangata o lo ia le atua tonu ona faiunga mana fofua. Hallelujah. E sau wale matala mai lava le tofa ia o lo ia le file mu ma samale. Mai awa. Hallelujah. Aua ne yo o te le fa o lo lima I lo oli awa o le wa fa wina yo le tofa ta mai le tofa fai mal mata le tofa ile ifa pe na fa pe atu ta vita o te le fa shotia ta vita o ia saulo ona o yo le tupu fe mai le ai langa tangata wa fa wina ile tupu le winga o le tala o le tofai fe furi sai le tofai fai mali mata fe sili fo le namo tato o a fai unga tato te fai ai tonu o tato a inga ma metu e hawa on tato fai a mali mata fai a manu tato ilo lo sila le tua me uma tatu te fa ma na yo si fa si tala le na tatu o te le fa o alu li mai lo ori a wa o le o fa wina e Jehova o ia e fa mali foi pesuma le va ai la le talia saudo tangata lo ia se to fa papa o ma se to fa e le se ni ano vai ande le fa fonga na tuina o Jehova I lo lima a ua e le fasiate. Hallelujah. O le tofai le tau I masulu. Tofa tavita. La ua kua saulo ia te ia. A fe me wana ona ia se sele o le pito ofu. Aisea, nanga e fai mo le matau. O unanga me umalo tato ia. Tato te fai alava mo le matau. Le tofa fetala e maluai e le ngata e maluai lava I tato ya e maluai o tato waina maluai o tato nu maluai o tato tu malo hallelujah sili ai ona maluai ngā ruenga letu pe a fai ele ona feutou tangai ma fe tofa lai e fa tofa lai tulanga ole lo yai le tato soifuanga
mai so tatu fa i mo fa ina ia faia mane mata. Hallelujah. Praise the Lord. Fai foi na mai nei tinala ngai fengta ye foi to fa tinala to. Yen tatu amata me mai ya raava ilana to fa fetala I wo fa la ina o ia malona ina. E mana tua foi le tina po le masio fo ya eseta. Le taimi wa luka le kai. Le taimi wa kupu ya fa fitauli tonu le ano foi. Sayuta male. Nale tala mortekai no fayatu ya eseta. Eseta. Ya oe lava ni e manatu e fale le tupu. Ona fa pele fa sawina I oe. Oe na manatu. Wa filifilia oe. Ona o se aso fa pele. Hallelujah. Glory to God. Onalme wotupu ya saita. Yo le wa ave tu sia ko inga fo le ha manu e fasio kia uma ya. Ka pule nga ka mane nga le ha man. E fasio tia uma ya saita. For no reason. Ona tulanga lava ole. O matama ai nga mare. Mane manatu ile. Tulanga male tulanga tofi me fa pena wa ngalo ya hama. Ile o sa o sia nga mele fa. E fa fetai ele tula fo ina e ha manu o ya. E mole te kai. E seta malana no fo ina. Tau musula wa yai mole te kai e seta. Le fa peolo yai tonu le fale tu. Ore a fa sau ina I oi. O te fia o maila le to fa fatina. Ma na ye yo le talia e seta sa talia I. Ya mortikai. E ya ona sila fia ele ya mi ha o il tu. Ai ui le o le awal. Ya o walu tar sanga tu. A faia o te watu o te oti ai. Oti ai pe ia. To fa fatina. Sili atu I le tina lo na oti. Ai ia fasauina lo na ina. Fasauina lo na whanau. Fasauina lo na nuu. Hallelujah. O le tofa e le fa longo tinga. O le tofa fa mai na te fa ma fola ina me ua manumi tutono le ai. Na le winga o le fa matalanga. Tofa fatina. E ui ai nga leo hanga ikinga. E se le mana ia o le yeyo sitina le lei sitina fa utua le lei tutono o so se aina. Hallelujah. Na te au maia le ya lofa na te au maia le lei ya sasi fo ile fautua le tina a sasi fo ile fa to fala ingal tina ya fo ile me fa de to. Hallelujah. Hallelujah. Leile o sitina ole le leile o sitina fa moi lana e ato tolo na fatu tua ile tu. Na ia o le tali ia le. To fa fetala ia sitina to le loto. O le to fa fetala ia sitina ile fefe. O le to fa fetala ia sitina ile fa longo tinga. Fai mai o le mea e to ai fa tinga o le au pea. Nala satula ia e seta malu le tupu. Ia kalusia ia fa loa mai le au kupu ia ke. Le toto o le tupu. Ia fa saurina ia saita. Ono le fetalai. Le to fa fetalai. Ale masiofo ia e seta. Hallelujah.
Praise the Lord. E foi meta o le tofa fa mangalo. E foi meta o le tofa fa mangalo. O le tofa le tau I masui. Anga le upule o le tatu savali po le manai o le mana o ngā luenga le nefia. O le tofa tala I maluai no winga. Ia foi le isi tofa e tau o le tofa fa mangalo ia ainga. O le tofa na te leto e tau iatu le leanga I le leanga. Pe ona whaia fo ia tawita e saulo e tawita ia saulo. Whapena fo le mena tupu ia Iosefa lato, kako kama whaimiki. Iosefa, le ale mena tupu ia Iosefa. Ngai tau se salu atu le whato e se ngasko ingo yuka. Ma Iosefa, na wina mai au ele atua ine. Awa tau te fefe. Awa ni matata u uto. Na wina mai au ele atua ine ya wal time ine. Nala le na alo ilo ya Iosefa. Lale mena. Ya le ua sulu atu ya ilo na inga. Ele itoe manatu a Iosefa I mea tutupu le tuana. O le tofa e manu ele ai. Le tofa e fifa manu. Ele ia mana ia Iosefa le pola e motutu. Ele ia mana ia Iosefa taimi wahalu. Na whawhitai le malama lama o lana whatofa la inga. Na ia I doa le leide fina ngalo le atu. Mai lan tala yo na uso o to te pole o to te fefe. Na wina mai a o le tua nei. Ta pena mo to. Na la le buto o mai le wa. Sulu mai o to le fia mo se ta maftanga. Ya le. Ni me to te ai. Ya fa ftai le I o to sulu mai. Ya le o ye nei. Le to fa fitala ye malu ai ainga. O to fai le tau I masu. Hallelujah. O le to fa tala I e fa moi yai le tama malitina fa moi ela na fa nau fa moi yai le kalesia. O le to fai malu ai lo nai. Praise the Lord. Ana ya fo ile tatara no anga sto ino rota ia ma si ona nefi fo leo aper amo ma si ona nefi ya lota fili oi po ferme keria o me fi au mai o tatara no anga ina wo vevesi ya ia ona leo ma moe aper amo ma leo ma moe alota le tala ale tangata o lo yai le tofa fa le atu. Tofa le nai fa I tato po kalamene. Le tofa fa le atu. Na te au mai le film. Fa mai le tala per amo ya lota. Awane I misa I ta ua. Po ata ua leo man. Ona ole au so ita. Le uso ita. Hallelujah. Le tofa fa le atu. O lo yai le file mu na te fusifusia le loto ti nga. Hallelujah. O le tofa le tu ayale tofa ta pena mai ai le tuale fa tanga mo ema na lo afifi uma yai to fala inga ese pe ona talta no ya le fiafi lo yai le lo fa night tonu le to fale tua na ia au mai ai lo na tali pele to tasi na au na fano se tasi o fa to tua yati ai maua uma I tatou le ola e fa o le to fa o lo afifi le lofa o le tofa le o yai se tau I masui a mea tu pe ia le tangata nga sala ia e alu e su le mea o lai nau ta inga o I le atua ina ia toi fo I mai le tangata
o lana mea totino. Ena awina mai ia Yesu Kiriso ina ia maliu. E tongi ola lana whanau ang sa. Hallelujah. Ia leri. Le to whawhetala ia le tua ina ia awane i ta se pea le tangata i ana sala. O le to whawhetala ia le tua ele i mawhai ei ona ia to amana ia ina le anga sala le tangata. O le to whawhetala ia le tua na awina mai ia Yesu Kiriso e tongi yola le tangata ua anga sala. Ma ia whaola ina le tangata wa anga sala. O le to whale na whale tua. Ina ia maua e oe mau. Le ola atali wa umona tāpena ina le atua. O le to whawhetala e malua. Nala le mele ue i tā ua le nei vai tau tono le whao tanga le atua. A le ua tā se e mao mali. Hallelujah. Onsia, ona o le to whawhetala i le atua. Le ua tā ai nei. Tulanga o manuia mai le atua. Poto le tamau ainga. Maise ai o le. Nganga pa ia o loo tae ai. Loo ta tiwai. I le aso ma le aso. Ono le to whawhetala i le atua. Le to wha na whaifo mai le langi. Ina ia tongi ola le tangata ang sala. Hallelujah. Yo tato fa malo silna nefia. Fesili ai mo taua ile ne fia. Fa fe mai le fa to fala ina tonu na yo tato ai. O maluea na ya ta fa nau le tafe le to fa lo fa yo na vatu ya te taua o e o taua o ta yo tai. Malu le tato tu malo. Malu o tato e kadisia. Malu lo tato tu. Bona o se fisili. Ya wai lu tawa tato ile upo le tu. Fisili ni ai tawa. Ya po fa pe fe mai le tao nanga ma le tama tanga ma le tu. Ai mai se fatino ino tawa tofi mo tawa tite tawa. Hallelujah. Vi yele Faftai le tua ila na upu le ne fiafi. Se upu lava e lui tawa i oe lui tawa ia uma uto e fisili. Ia po fafi fea mai. Ia le fatino ina o tofi mo tute i tono lo wainga. Po malu lo wainga ia ufai ungai fai. Po iaini ve singa. Po iaini si ele fia. Po sao au fai ungai fai. Se to fa fetala i po fa fe na fai. Fisili ai ngata ia te le ne fia le upu mo tato uba. Po ma yai tato le ne fia fi mai le manai on mana mo ngalwenga. Ia vi ele tai le tua le ne va no taua ia fa va no ina. Ia ua mai e fo le ne fa mal sa mo tato le ne fia fi. Ia pawa te talo le tua. Ia taita ia tulo to soifua. O ani me o fale tono. Wa ele fa pese lau pasene pel tatu savalinga ile aso ma aso. Ele fa pese lau pasene fo ini tatu fa mo fai le taimi ma le taimi. Ale ufisilingia le ta fa to fala inga le tua ile ne fiafi. Ia po fa fe mai ta fa mo fai. To toma na tua itawa. Ya o okay, po seki ya fai la seki ya. E se meta ti pole. A fai o yei di fale to. Yei ni sas ya. Le te talo ile tua e to soso mai ta fai uma ma. Ya ai le upuna le tua mo ta to le ne fiafi. Le to ile nga ngol fa time fa ma lo fo ile. Sunga fo il fatonu ya mai preta tu sa ne noa. Monia tolo fa ngol tatu pokalame tatu umala fo sa va pe ona
Mo mai foi le vanoa e te whaafonga mai ai. Mai se foi ma o whea lava o le vai pano te rope o lo whapeona e whaafonga mai ai le nea whiawhi. Ia talo lava o atu le anga le leo le atua. Whamanuia ia te utou i tofi matute. Ia o ala foi i fuafanga mani lava singa o whengai mautou. Ia whamanuia le atua ia te tatou umala. Ia le ri. Ai se i ai whaftai lau komeni le nea whiawhi. Ai tele lava i lo soasoani mai foi tatou pukalame. Ia ua manuia ai tulanga foi o le tatou savali momoli foi le nea whiawhi. Ia le ri. Matala fatu tatou pukalame i le sunga ia afu. Tonu mai vao i le nea whiawhi. Ia o lo whapeona whaafonga mai. Ia chema fili tiliu. Whaftai lava le whaafonga mai tatou pukalame. Ia o inisi ele umwhai ona mau atu. Ia lau komeni foi ma lau whaafonga mai foi tatou au nanga nea whiawhi le manai o le manawa ngalwe. Ia whatala fatu ia tutu. Pauare nei. Tatou toe mafau ma toe wawai. Ia po whawhea le whatiruina. Tulanga o tofi matute. Ia tulanga o tantou whai ma whai. Ia o lo whapea o na tatou au nai i le atua. Sosi tofi, sosi tu. Tono ainga, tono i kalesia. Tono na i tatou nuu. Tono whala potonga. Ia leli. Ia whamanu ia tele le atua ia te uto uma sa whapea na whaafonga mai tatou pukalame. Ia whawhetai fo ia te uto uma o lo lang sua. Ia po o tatou sponsors. Ia iai leanga le leo le atua. Whamanu ia atu le atua ia te uto. Ia ai o le tatou pukalame la nea whiawhi. Ia tatou wheroa i fo i da songa fua o le vai aso i luma. Ia pe apule lofa le atua. Tai ia tia i lo tau so i fua. Ia ola male malo sia mese fo i so uola vai vai. Ia le nei tu la whiawhi. Ia whamanu ia tere lava le atua. Ia ono le swafo Yesu. Le tatou talo i whai o tatou pukalame. Taita mau o mai ale mātou whasoa le nea whiawhi. Ia le manai o le manawa o ngalwenga. O mātou whatonga lava ia te oe. Lau whaunga le ia i alu pēr male mana la upu. Ia se tasi le ia ina ai se loto ma se fina ngalo. Ia wao le upu lava ia o ina ai mātou uma lava lo mātou tua. Whamangalo fo ina mātou whai unga e le tau ma le tonu i lau whafonga ma lau silsi mai. Ia po lau wha. Yo mātou tangata i le aso ma le aso. Ia le mātou titalo. Ia se me whaia tangata. Ia pēr no ma lau fio. Tā pēr pēr lau whanau. So se mea lava li nea whiawhi e mes fo i whengai ma ngā luenga. Lunga o wal tele i whioa inga i lunga o wal tele talo ia te oelo mātou tua. Malu tia lava i mātou ia awa ngani leo lau fio. Ia tū mau ia te oele vi inga. Tū mau i lau fio le wha manu ma le wha netanga. Nei maso ma lava e oa le wha vau wha fitai tele tama. I lo suafa Yesu ke visu. Amene. Amene. Ia pe ia le tua le tātou pukalame nea whiawhi. Ia wha tele le tua. Ia suafa Yesu. Sufua me nuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money,
please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.